Ini hak seorang warga negara yang dizalimi. Sebab itu di hadapan Kaabah kita pergi, kita berdoa untuk pendatang haram dalam negara kita Malaysia ini mendapat azab, musibah, jahanam, ditimpakan bala oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat video di mana ada doa dari seorang Ustadz Malaysia terhadap pendatang haram. Siapa itu? Tidak lain adalah Ustadz Sofyan dari Malaysia. Ketika dia lagi di depan Ka'bah, doanya kalau saya lihat ini tidak layak untuk disebut sebagai seorang Ustadz. Dan di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk sama-sama ikut berkomentar, dan doa dari Ustadz Malaysia ini juga mendapatkan reaksi dari orang Malaysia sendiri. Oke deh, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Akan bagi azab dan bala kepada pendatang haram yang ada dalam negara kita. Bukan setakat itu saja. Saya mendoakan pendatang haram ni jadi jahanam di hadapan Kaabah. Semasa saya berumrah di hadapan Kaabah, saya terus mendoakan pendatang haram ditimpa musibah dan mendapat bala jahanam dalam negara. Ini hak saya. Hak saya sebagai rakyat yang dizalimi. Ini hak seorang warga negara yang dizalimi. Sebab itu di hadapan Kaabah kita pergi, kita berdoa untuk pendatang haram dalam negara kita Malaysia ini mendapat azab, musibah, jahanam, ditimpakan bala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita ini tergolong sebagai warga negara yang dizalimi oleh pendatang-pendatang haram. Bolehkah kita tak dizalimi? Kita bekerja, kita membayar cukai. Yang bekerja mungkinlah, yang bekerja kita tahu dia akan membayar cukai pendapatan, itu pun yang mana pendapatan melebihi 3,000 ke atas. Yang bekerja lah, yang bekerja. Yang berniaga bayar cukai pendapatan. So bagi aku NGO dia jarang jumpa NGO bayar cukai pendapatan kerana dia tak ada pendapatan yang tetap. Dia hanya bergantung kepada 30% daripada pendapatan NGO dia, yang mana pendapatan NGO dia adalah melalui dana-dana yang disumbangkan oleh pihak-pihak tertentu ataupun derma-derma yang dikutip. Itu adalah pendapatan NGO yang mana dia akan diambil 30% daripada hasil sumbangan, hasil derma, hasil kutipan. So 30% itulah pendapatan dia, yang mana sepatutnya dia akan agihkan kepada 7 orang AJK ahli dia yang lain, yang mana sebagai gaji, sebagai urusan sewa kedai, sewa office, bil elektrik, urusan-urusan pentadbiran NGO dia. Itulah pendapatan dia. Sama ada disalahguna ataupun itu kita tak pasti, tapi itulah sumber pendapatan dia. So pendapatan itu tak mungkin akan dikategorikan sebagai perlu membayar cukai, kerana untuk melayakkan kita membayar cukai, kita mestilah bergaji tetap yang mana melebihi daripada RM3,000 sebulan. Dia akan menjadi setahun tu lebih kurang di 3 kali 34,000 ke atas rasanya melayakkan untuk seseorang itu membayar cukai pendapatan sebagai pekerja. So korang fikir-fikirkanlah, adakah dia bercakap soal diri dia ataupun soal orang lain. So sedar-sedar sikit lah. Yang sendiri pun tak bekerja kan, macam mana nak bayar cukai? Betul tak? Baik celah mana? Bagi abang mungkin abang tak pernah kerjasama dengan warga asing ni. Abang tak pernah kerjasama, abang tak pernah buat kerja sama-sama dengan diorang. Abang tak pernah duduk dalam circle kehidupan diorang, abang tak tahulah. Kalau abang setakat tengok je kan, tambah pula bila tengok warga asing yang melakukan kesalahan, tengok warga asing yang melakukan jenayah, so tak nampaklah kebaikan tu. Kita kena duduk dalam circle kehidupan diorang, bercampur, kerjasama dengan diorang, so baru kita tahu kat mana kebaikan tu. Okay. Kalau setakat kita menilai,
kita menilai warga kita sendiri pun kita boleh cakap warga kita sendiri, warga tempatan tu sendiri tak baik, betul. Sebab kita asyik nak tengok kesalahan je. So kalau kita nak menengok kesalahan je, takkan nampaklah kebaikan tu. Cuba sesekali tengok kebaikan, so akan nampaklah kebaikan. Kan mustahil lah keseluruhan warga asing yang ada dekat Malaysia ni tak melakukan kebaikan. Okay. Terutama kalau abang tanya dengan majikan-majikan yang menggaji pekerja warga asing, mereka lebih tahu menilai yang mana baik, yang mana buruk. Apa nak jadi dengan kerajaan sekarang ni? Hidup rakyat makin tertekan, makin susah, makin terseksa. Tengoklah bazar Ramadan, langsung tak ada orang, kosong sekosong-kosong. Oke teman-teman ya, demikian doa dari seorang Ustadz Malaysia untuk para pendatang haram. Kalau menurut saya ini tidak pantas disebut sebagai ustadz karena doanya seperti itu, lisannya seperti itu. Dia merasa terzolimi dengan keberadaan dari pendatang haram yang ada di Malaysia. Selalu menyalahkan para pendatang haram ini. Dia tidak melihat ke negaranya sendiri. Seharusnya Ustadz Sofyan ini menyalahkan pemerintah Malaysia. Pemerintah punya kekuasaan dalam pengawasan dalam hal ini untuk bisa mencegah masuknya para pendatang haram. Ini adalah tugas pemerintah dan juga pemerintah Malaysia harus bisa mengawasi para NGO nakal ataupun bisa memberantas para sindikat tenaga kerja yang mendatangkan lewat jalan tikus para pendatang haram dari negara-negara seperti Indonesia dan lain-lain. Justru tidak menyalahkan para pendatang haram. Pendatang haram ini kalau menurut saya itu hanya sebagai korban. Jadi tidak berdasar banget apa yang dikatakan oleh Ustadz Sofyan ini. Oke teman-teman ya, demikian sebuah doa dari seorang Ustadz Malaysia yang tidak layak disebut Ustadz. Bagaimana menurut teman-teman? Silakan teman-teman bisa berkomentar, tapi jangan lupa like and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.